Chamroux, bonjour, en ce dernier jour de l'année, 31 décembre 2013, voici quelques petits poèmes, notamment l'offrande à la nature. Poème. Nature au cœur profond, sur qui les cieux reposent. Nul n'aura comme moi si chaudement aimé la lumière des jours et la douceur des choses, l'eau luisante et la terre où la vie a germé. La forêt, les étangs et les plaines fécondes ont plus touché mes yeux que les regards humains. Je me suis appuyé à la beauté du monde et j'ai tenu l'odeur des saisons dans mes mains. J'ai porté vos soleils ainsi qu'une couronne sur mon front plein d'orgueil et de simplicité. Mes jeux ont égalé les travaux de l'automne et j'ai pleuré d'amour au bras de vos étés. Je suis venu à vous sans peur et sans prudence, vous donnant ma raison pour le bien et le mal, ayant pour toute joie et toute connaissance votre âme impétueuse aux ruses d'animal. Comme une fleur ouverte où loge des abeilles, ma vie a répandu des parfums et des chants, et mon cœur matineux est comme une corbeille qui vous offre du lierre et des rameaux penchants. Soumise ainsi que l'onde où l'arbre se reflète, j'ai connu les désirs qui brûlent dans vos soirs et qui font naître au cœur des hommes et des bêtes la belle impatience et le divin vouloir. Je vous tiens toute vive entre mes bras, nature. Ah, faut-il que mes yeux s'emplissent d'ombre un jour et que j'aille au pays sans vent et sans verdure, que ne visite pas la lumière et l'amour? L'empreinte. Je m'appuierai si bien et si fort à la vie, d'une si rude étreinte et d'un tel serment, qu'avant que la douceur du jour me soit ravie, elle s'échauffera de mon enlacement. La mer abondamment sur le monde étalée gardera dans la route errante de son eau le goût de ma douleur qui est âcre et salée, et sur les jours mouvants roule comme un bateau. Je laisserai de moi dans le pli des collines, je laisserai de moi dans les plis, non, je laisserai de moi dans le pli des collines la chaleur de mes yeux qui les ont vus fleurir, et la cigale assise aux branches de l'épine fera vibrer le cri strident de mon désir. Dans les champs printaniers, la verdure nouvelle et le gazon touffu sur le bord des fossés sentiront palpiter et fuir comme des ailes les ombres de mes mains qui les ont empressées. La nature qui fut ma joie et mon domaine respirera dans l'air ma persistante ardeur, et sur l'abattement de la tristesse humaine, je laisserai la forme unique de mon cœur. Alors évidemment c'est du direct, hein, je n'ai pas lu avant, c'est du direct, on découvre ensemble ce magnifique recueil donc des poésies en l'occurrence, ça s'appelle Anthologie poétique romanesque de Anna de Noailles. Et comme nous avons la chance d'avoir un membre de cette famille sur Facebook, eh ben on en profite hein, pour commencer la nouvelle année, bientôt en tout cas, avec de la poésie. Eva, c'est cité du recueil Le cœur innombrable, 1901. Eva. Alors, est-ce qu'il s'agit de la même Eva que celle que l'on connaît auprès de René Vivien? Peut-être. Voix.
La colline est bleue et déjà l'ombre agile a sur le blanc chemin répandu ses vapeurs. Les portes des maisons s'éclairent vers la ville, et va, sois sans orgueil, sans prudence et sans peur. Le soleil tout le jour a brûlé ta fenêtre, tes bras étaient oisifs et ton cœur était lourd. Voici l'heure où la force exquise va renaître, la lune est favorable aux rêveurs de l'amour. Viens dans le bois feuillu sous la fraîcheur des branches, ô pleureuse irritée et chaude du désir, la nature infinie et profonde se penche sur ceux qui vont s'unir et souffrir de plaisir. Vois, c'est pour la joyeuse et grave défaillance que l'air est de rosée et d'odeur embuée, les phalènes légers qui dansent en silence s'envolent doucement des buissons remués. Regarde, la nature âpre, auguste, éternelle, que n'émeut point l'orgueil et le labeur humain, palpite dans la nuit et s'éploie comme une aile quand l'être cherche l'être au secret des chemins. Elle qui ne sait pas si sa vigne et ses pommes suffiront aux besoins des travailleurs du jour, elle tressaille et rit quand les enfants des hommes se pressent dans son ombre, ô saison de l'amour. Et va, les sucs, le miel, la sève et les résines coulent dans le soir clair pour parfumer ton cœur, cède au dessein divin du rêve qui chemine, voici l'heure où la fleur s'incline sur la fleur. Les étoiles aux cieux s'allument une à une, les feuillages mouvants se frôlent doucement, les vagues de la mer se lèvent vers la lune, la plainte des oiseaux éclate par moments. Et va, entre à ton tour dans la saison heureuse, baigne ton cœur aux eaux vivaces du destin, accepte sans trembler la lutte harmonieuse, l'abeille du désir ce soir joue sur le thym. Vois, le monde infini te contemple et t'espère. Sens-tu fluer vers toi les parfums d'alentour? Ton corps est cette nuit, profond comme la terre. Ton cœur s'ouvre, s'élance et pleure. C'est l'amour. La mort fervente. Mourir dans la buée ardente de l'été, quand parfumé, penchant et lourd comme une grappe, le cœur que la rumeur de l'air balance et frappe s'égrène en douloureuse et douce volupté. Mourir baignant ses mains aux fraîcheurs du feuillage, joignant ses yeux aux yeux fleurissants des bois verts, se mêlant à l'antique et naissant univers, ayant en même temps sa jeunesse et son âge. S'en aller calmement, avec la fin du jour, mourir des flèches d'or du tendre crépuscule, sentir que l'âme douce et paisible recule vers la terre profonde et l'immortel amour. S'en aller pour goûter en elle ce mystère d'être l'herbe, le grain, la chaleur et les eaux, s'endormir dans la plaine au verdoyant réseau, mourir pour être encore plus proche de la terre. La cité natale. Heureux qui, dans sa ville, hôte de sa maison, dès le matin joyeux et doré de la vie, goûte aux mêmes endroits le retour des saisons et voit ces matinées d'un calme soir suivies. Fidèle et naïf comme de beaux pigeons, la lune et le soleil viennent sur sa demeure, et pareil au rosier qui s'accroît de bourgeons, sa vie douce fleurit aux rayons de chaque heure. Il va, nouant entre eux les surgeons du destin, mêlant l'âpre ramure et les plus tôt venus, et son cœur ordonné est comme son jardin, plein de nouvelles fleurs sur l'écorce chenue. Heureux celui qui sait goûter l'ombre et l'amour de l'ardente cité à ses coteaux fertiles, et qui peut, dans la suite innombrable des jours, désaltérer son rêve au fleuve de sa ville. Il fera longtemps clair ce soir. Il fera longtemps clair ce soir, les jours allongent. La rumeur du jour vif se disperse et s'enfuit, et les arbres, surpris de ne pas voir la nuit, demeurent éveillés dans le soir blanc et songent. Les marronniers, sur l'air plein d'or et de lourdeur,
répandent leurs parfums et semblent les étendre. On n'ose pas marcher ni remuer l'air tendre, de peur de déranger le sommeil des odeurs. De lointains roulements arrivent de la ville, la poussière qu'un peu de brise soulevait, quittant l'arbre mouvant, et là qu'elle revêt, redescend doucement sur les chemins tranquilles. Nous avons tous les jours l'habitude de voir cette route si simple et si souvent suivie, et pourtant quelque chose est changé dans la vie. Nous n'aurons plus jamais notre âme de ce soir. Voilà, c'était un petit extrait du recueil qui vient de sortir de Anna de Noailles, anthologie poétique et romanesque. Donc là, nous étions évidemment dans la partie anthologie poétique. À bientôt sur Chameroux Télé pour d'autres aventures poétiques. Et évidemment, bonne année 2014. À toi.